Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu dat re. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lam ata kha kingtow nchamna khang sw kho. Kumna sei ai rui meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang lat bam ruina Paul ruina Galatianmei nunc guay khang hi kamei tuang tadin khou tei ruina ai katinna kumna share sw nchamlou ni e. Bumaengh kazauh makmei tuang panty tei thu nkhumei tuang panty de, nkhumei de twmei lam khou aniu meic guay khang kumna kathay nchamlou ni e. Aniu mei tuang baanv kandih khou lungcna bammei maansei kaguay ruina asei hei nang khang guangc tuang panty khou lungc lungc kumna guangc kai kummei, nang tuang properties, nang tuang khiu khing nai namei kaman kungmei, kaisamh gaymei bam nuh e, gari gaymei bam nuh e, kaman kungmei tuang puat azu property nai bam nuh e, sendui selan rui padik bam nuh e, ramhmei tei khouringh khouna rui padik bam nuh e, ramhmei tei nang tuang sam khou nabi rui lou padik bam nuh de, khazanc ruina nang khang phamh pha bam nuh e, nang tuang phey baanv piu nuh khang hei gat makna kaman kungliang kungliangmei company khou branded tuang nang piu bam nuh de. Kummei tiki asei maansei guay rui hei tuang guay hei naina bam sini, nang khou neihlamei, nchunzaenghmei khatni pianmei makna lung bammei mpeyna kaikhut nai e ti tuang e. Nang khou tabui zaeng khou rui nang neihlamei mak bam tuang cho? Nang tuang kaikhunc khou kumna nchunzaenghmei mak bam tuang. Kalam thu nang ramh khat tuang khat ga tin the ti tuang e. Nang khou ramh khat tuang khat ga ti khou rui, mi tei ntang ti mak khou rui nang sei neihlamei tuang panty khou, nchunzaenghmei tuang panty khou nang tuang kaikhunc tei nang lungc ngam mak tuang e twmei kumna how e. Mi kiu thu tabui cho tw e thei, bumaengh thay tei nthay makmei tuang panty tei thu nkhumei tuang panty de. Bumaengh thay nthay makmei tuang panty tei thu nkhumei de ti tuang e. Kummei zaeng sei meic guayna aniu zauclou ncham khang aniu pa tan tanna bammei, thay tan tanna bammei tuang Galatian 5 tuang 22 khou tei aniu guay zauc di how puni. Tiki bumaengh thay thu nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khang thaymei, zian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungniamhmei khatni kapumc sinriapmei hei e. Bumaengh thay thau chakiu nai e, mi chakiumei lungc khou tei second and third, kaneimei le kathumhmei tei neihlamei, nchunzaenghmei. Mi hei sei lungc gay chingkhiumei kaikhunc guay rui, ramhmei thei kandih tuang panty lulung khou amanna matha malana lungc bammei nunc guay rui kaniw tuang kaikhunc khou nchunzaenghmei ni laatow ma, neihlamei ni laatow ma twna lungc bammei hei tabui zaeng khou rui sini, nkhumei tuang panty swna kamei hei bumaengh tuang zat thang lungc bammei tabui zaeng khou rui sini twmei ganv khou mi tuang bumaengh thay chakiu lungc khou kaneimei le kathumhmei, neihlamei le nchunzaenghmei mi hei kakhou nthaylou ti makmei thu, kandih tuang ram gay khou azu lungclou ngai bam sini nang tuang kaikhunc tei nkhumei tuang kaikhunc swna lungc bam e ti tuang e. Kum twna Paul ruina Galatian khou hyloumei hei Khristian akhat rui lungc nimei tuang khatni tat nimei tuang luan khou Galatian 5 tuang 1 khou ruina pa key thei, 1 khou ruina 12 mphauh ti nai puni. Kumna 13 khou ruina 15 khou pa key dat thei, nang Khristian khat sw tei thu, nang nzianmei nang khou naina nang khat le khat ta gay taanv hei chakhwang champouh sw ni nu sw ni de twmei tuang lam khou nai puni. Hei tangv khou ruina 16 khou ruina 20 khou zauc key dat thei Galatian 5 tuang bumaengh tuang zat thangc le khatni Ravguangc tuang bumaengh zat thangc le zeipumc zanpumc tuang kak khou, lwmloumei nunc kak khou mpeyna kha kungna athungna bammei lwmloumei tuang panty hei kumna lungc bam tuang e ti tuang e. Bumaengh zat thangc rui ni, hapchangc tuang zeipumc zanpumc zat thangc rui ni mi tei nang ta asut rana, mi tei hei nang ngammei tuang panty khou lungcmei tei ruina Khristianmei tuang panty khei liak de. Kumna 19 khou ruina 21 phauh khou pa key thei twna, zeipumc zanpumc tuang paap tuang taanv thay kiu tabui tei cho twmei, ravmaengc kalummei, ramkhang ramlu lungc, lungcma lungcmoumei, nthan makmei, hei tangv khou ruina duai rang sinmei, khat khat ta ma mamei, chwn cham makmei mpeyna nai e. Hei tangv khou karana kakhang ningmei, gaylwn swmei, zauc mbamei, mi guay hei zeipumc zanpumc ruina kahawmei tuang panty khou lungcna taanvmei tuang taanv e ti tuang e. Kummei tiki thu, bumaengh tuang thay thu hei tei ramh e ti tuang e. Bumaengh tuang thay thu nzianmei de, neihlamei de, chuzaenghmei de, khangsaengmei de, lungniamhmei de, kathay chakiu nai, chakiu ti sa lak khe. Kummei tiki thu, kathumh, kanei le kathumh tei neihlamei le nchunzaenghmei. Mi mak san thu nang asei nang tuang panty khou aniu kandih tuang zat thangc matha malana kandih khou nai nimei tuang kage naimei akhang nai ngam the. Nang tuang kaikhunc tei nchunzaenghmei mak, neihlamei hei mak bammei tabui sw tini cho? Mi tuang bumaengh thay tei mak timei zaeng khou rui mi pat bam tuang e ti tuang e. Reyliangmei tuang point khou, tabui thangc ruina aniu neihlamei, nchunzaenghmei laatow ni cho? Aniu meic guayna rui ning e, akhang sandui silan crorepati sw e thei, ai lakhpati sw e thei, akhang nchunzaenghmei neihlamei layna ai lungc pun the twna sei hei maansei ningna bammei pey nai. Nang tuang sandui silan rui, nang tuang ngamv rui, nang tuang ningting rui, nang tuang pumtan rui khat sini nchunzaenghmei neihlamei nang ta phungc guang ngam mak ge. Kumna tabui thangc rui mi tuang nchunzaenghmei laatow ni cho ti thu, Ravguangc khou rui ni de twna sa e. God is the author of peace. Nchunzaenghmei laatow nimei bam, nchunzaenghmei phungc guang nimei, nchunzaenghmei tuang bam kiu thu, nchunzaenghmei patmei tuang bam kiu thu Ravguangc na de twna sa e. Nang tuang sandui silan khou nang crorepati bam nuh e, nang nchunzaenghmei laatow ngam mak ge, nang tuang panty bumaengh thaymei lungclou mak ge thei, nang khou neihlamei nai ni twmei ti tuang e, nchunzaenghmei nai ni twmei. Kum tina Isaia 45 tuang 7 khou kum sa e, ai rui zinghmei ni gaanhmei ni damclou the twna sa e. Ravguangc rui zinghmei ni gaanhmei ni Ravguangc ni damclou tuang de, Ravguangc rui guang tuang e ti tuang e. Ai rui nchunzaenghmei mi kiu thu suaihiam, nchunzaenghmei ni sw kamut kamaimei ni tiiguang the. Ringhpouc ai rui mi guay hei talou the twna sa e. Nang neihlana lungc ni thei, nang suaihiam laatow ni thei, syang ni, Ravguangc tuang suaihiam ni, nchunzaenghmei ni, neihlamei ni Ravguangc khou rui guang tuang de. Kum tina God is the author of peace. Ravguangc hei nchunzaenghmei tuang kaipouc e. Bumaengh thaymei rui nang khou lungclou mak ge thei, asei nang kai nap sam padik bam nuh e. Khazanc rui pei padiklou bam nuh de. Nang tuang ram tu tei nkhumei de ti tuang de, ndeihmei ramei ti tuang e mi tei. Kum zaeng khou sei hei Ravguangc khou rui mi nchunzaenghmei laatow khang de, neihlamei laatow khang de. Kumna mi nchunzaenghmei neihlamei hei ne, panty khou nungai amanna lungh khang mak nuh makmei tuang macha akhat e twmei kumna how e. Mi Ravguangc khou rui mi aniu laatowna lungh khang e. Mi hei kage nai twna panty khou lungmei maansei nunc guay khang, maansei swmei nunc guay khang nchunzaenghmei neihlamei hei kage daic liangmei, nai liangmei tuang the twna sa e. Kum twna Psalmist kalumlu hymeipu rui 34 tuang 12 khou kumna hylou e. Nang panty amanna lungc ni bu cho twna sa e. Nang panty amanna lungc ni bu cho? Nang panty lungsingna khatni neihlamei kahaw bu cho? Verse 14 khou tei, simei taanv tei, simei ta ganvna gaymei taanc o, nchunzaenghna lungh khang karam o. Nang neihlamei nchunzaenghmei, nang tuang panty laatow ni simei guay tei nang ganv pat lana, Bumaengh Nthanmei rui na nang khou lungcloumei ganv khou automatically nang khou neihlamei nai puni, nchunzaenghmei nai puni, pianmei nai puni ti tuang e. Kum timei zaeng khou nang nchunzaenghmei neihla zaeng gaymei laatow ni ti thu, Ravguangc Bumaengh rui nang khou lungclou khang, Bumaengh thay chakiu khou hyloumei guay tei aniu khou nai pu khou rui na nang neihlamei nchunzaenghmei laatow khang de ti tuang e. Kum zaeng khou rui na kanei khou, kaneimei tuang point khou, akumhmei maansei rui na nchunzaenghmei khatni neihlamei kiu nai ni, laatow nina cho? Akumhmei maansei rui tabui thangc rui laatow ni, Ravguangc hei source the tw the. Hei tiilou nimei maansei kiu nchunzaenghmei neihlamei kiu takumhmei maansei rui laatow nina nai dat di e. Mi thow thow khou mei tuang nchunzaenghmei kiu neihlamei kiu tiilou cho tw tiki, Bumaengh rui zayloumei panty khou lungmei nunc guay khang, Bumaengh khou, Bumaengh rui zayloumei tuang panty khou lungmei nunc guay khang mei tuang nchunzaenghmei neihlamei hei laatow puni e twna sa e. Kum twna Galatian 5 tuang 24 asei tuang aniu tuang text khou tei, Khrista Jisu tuang sw kanmei guay tei thu, meicpumc tuang swmei tei, meicpumc rui kahawmei tei kazauhna cross khou thangc luai kan the twna sa e. Cross khou thangc luai kan the. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay thu, Khrista Jisu tuang maansei nunc guay tei thu, Khrista theihmei ganv khou tei mi tuang mbaanv zei pumc zanc pumc tuang meicpumc swmei, meicpumc rui kahawmei guay kalat dou Galatian 5 tuang kabangc khou pak kei khou ntha bou lamei, lungcma lungcmoumei, howti how lakmei, lungning simei, gu sw ga swmei, daih riu swmei, chwn cham lung cham makmei, karana kakhang ningmei, hei guay tei cross khou Jisu Khrista le thangc bilou kan the ti tuang e. Mi tei nai dat turamh the, mi tei naimei maansei khang thu, nang neihlamei nchunzaenghmei laatow ni turamhmei ti tuang de. Kummei zaeng khou rui na verse 25 khou, Bumaengh hei rui aniu khou ringhmei tiiloupui thei layna, aniu Bumaengh rui zayloupui thei layna tat di khou. Nang Bumaengh rui chwnmei khou, Ravguangc rui chwnmei khou, Bumaengh rui zayloumei khou nang tatmei maansei ramh mak ge thei, nang lakh crorepati sw bam, millionaire sw bam sini, nang khang neihlamei nchunzaenghmei laatow ni turamhmei ti tuang e. Nang Bill Gates kumna lungc gay liangmei sw bam nuh e. Kummei tiki nang bumaengh rui zayloumei tuang panty khou lungh mak ge tei thu, nang khou nchunzaenghmei, neihlamei, pianmei twmei nang nai ni tarumh mak ge. Kummei zaeng khou thowkumhmei, akumhmei maansei rui na, nchunzaenghmei le neihlamei ki laatow ni cho tw thei, bumaengh rui zayloumei tuang panty khou lunghmei, bumaengh le, tan cham lana, Ravguangc rui chwnmei khou lunghmei maansei khou tei, neihla zaeng gaymei, nchunzaenghmei laatow puni twmei, Galatian 5 tuang 24 khou tei how e. Hei tangv khou rui na, kaneimei khou rui na, kalatpiumei. Bumaengh rui zayloumei tuang panty khou tatmei khou ni latpiumei the. Nang latpiumei hei bumaengh rui zayloumei tuang panty khou tatmei the thu nang latpiu ngam mak ge na. Kumna bumaengh rui zayloumei khou tei nang tat puni, hei tangv khou rui na bumaengh, latpiumei tuang panty khou nang lunghmei sw puni twna sa e. Leviticus 26 tuang 1 le 6 khou pa key the. Atuang latdanv guay hei piuna bammei the, tw e Ravguangc rui Israelmei nunc guay ta. Atuang latdanv guay hei nang piuna bammei the, ai rui nangniw kandih khou nchunzaenghmei tiilou puni e. Nang alatdanv piumei ganv khou rui, nang khang, nang tuang panty khou, nang tuang kandih khou, Israelmei nunc nang nchunzaenghmei laatow khang de. Nang ning swn lungc bam la tiki, bumaengh rui zayloumei tuang panty khou ramh makmei, alatdanv piumei ramh makmei mi tuang panty khou lungc bam lana, nang nchunzaenghmei neihlamei laatow ni tw the. Tabui nungc si laatow ngammei tu ramh e. Alatdanv piu o, alatdanv piu e the. Alat piu e the nang khang nchunzaenghmei, nang tuang kandih khou nang laatow puni e. Kumna nang rui ramh ping tuang makna zip bam puni e twna sa e. Nang khang lungning khou kadanmei tuang, lung gaymei tuang makna zu zuna neihla zaeng gayna lungc nimei thu, Ravguangc latdanv piu bu khou nang mi lungctow khang de. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, nang tuang kandih panty tuang lulung asei hei, lungc gay chingkhiuna, seilan rui, kacha kaphu rui, ki rui, thau rui, tu zaeng khang gat makmei tuang panty khou padik bam nuh e. Kum bam sini nang khou neihlamei le, nchunzaenghmei laatow mak ge thei, mi tei nkhumei de. Nang tuang seilan hei zu nai bammei tei gang makmei de ti tuang e, nkhumei de twmei hei nang khang neihla mak ge, ramh khat sini kage mak ge ti tuang e, nang tuang seilan tei rui, nang tuang khiu khing tei rui. Asei hei nang guay lungcna ganv suang lungc gun gun la bam nuh e. Guak lungcna ganv suang lungc gun gun bam nuh e. Kummei tiki asei hei nang tuang kaikhunc khou neihlamei, nchunzaenghmei makna khat khat ta zauc ngian liap lilouna bammei tei, mi ganv ding nkhumei ganv de ti tuang e. Mi tei nkhumei de. Neihlana chunzaenghna lungcna katinna sin tumei tei rui na, neihlamei ndei gaymei de ti tuang e. Nang kai khou rasgulla pei padiklou bam nuh e. Jalebi rui na azuhlou bam nuh e. Lam padiklou bam nuh de. Tiki neihlana nchunzaenghmei nang mi tei laatow tu. Nang tuang rasgulla tei nkhumei de. Jalebi tei nkhumei de ti tuang e. Nang nei kakhou, nang tuang nowna kakhou, nang tuang kaikhunc khou neihlamei, nchunzaenghmei laatow mak ge ti thu, mi guay tei nkhumei de. Kum tina Solomon rui Proverb 15 tuang 22 khou kumna hylou e. Khat khat ta karangna, khazan tuna lungc bammei suang, nzianna thingnui panu ganv tuna lungc bammei tei rui gay e. Nowpu kakhou, kaikhunc khou, phuamling khou, khat khat ta zauczih karangna mamana ngian liap liap liapna, zanc gay kha gay tu bam sini nang tuang kaikhunc khou neihlamei mak, nchunzaenghmei mak, khat le khat ta nzianmei mak, mi ngian sina lungc bammei tei khang suang thu, thingnui panu na sin tu lana, Ravguangc lungcloumei tuang kaikhunc tei ndeihmei tuang kaikhunc e ti tuang e. Proverb 17 tuang 1 khou sa de di e. Khumngai kum tu zangna agay agina lungc bammei suang tu e. Khumngai khou kumna si guak azuh nang bai tu bam sini, agay agina lungc bammei suang thu, ntian kangna sini tuna chunzaenghna lungc bammei gay e. Lungcsi bam kandiu, nang kai khang ata kiak, pakna sini kabi la neihlana nui rim rimna tu bammei tei rui na, gay liang e ti tuang e. Nchunzaenghmei laatow e, nang khou neihlamei laatow e. Kalam tu bumaengh tuang thei, chakiu tei nang khou nthayloumei ganv khou, mi tuang neihlamei le nchunzaenghmei tei laatow puni e. Mi hei nang bumaengh tuang thei nang khou lungclou mak la tiki nang tuang sindui seilan rui, ningting pumtan rui, nang ngam rui nang neihlamei laatow ni ti tabui nungc si nang mei ti laatow ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay, lungc gay chingkhiumei, seilan kacha kaphut, ki rui thau rui padik bam sini, neihlamei nchunzaenghmei laatow makna lungc bammei suang thu, aniu Rav ta thayna Bumaengh Nthanmei lungclouna aniu tuang ganv nui panu na sin tu lana, neihla liau liauna aniu tuang kaikhunc khou, nowna kakhou, gana kakhou, thunmauh kakhou, pounei kakhou, aniu neihlana lungc bammei tuang kaikhunc tei Ravguangc tuang suaihiam laatow puni e ti tuang e. Crore, lakh, millionaire nang sw bam sini, nowna kakhou zauc gay mak, puipu kakhou neihlamei zauc gaymei mak, khat le khat ta karangmei rui padikna bammei tei tabui nungc sini ndeihmei ramei, mi tei nkhumei tuang panty de ti tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay, nang khou asei taw sa kamei kumna, nang khang kandih tuang kacha kaphut, sendui selan, khiu khing, ki ruai thau ruai, khazan, phey ban, padik bam sini nang khou neihlamei, nchunzaenghmei, pianmei makmei tei, nang Bumaengh Nthanmei thay. You lack one thing. Nang akhat tuang khat ga re samei kiu, the joy. Neihlamei le nchunzaenghmei nang khou mak ti khou rui, mi tuang thay kanei tei mak ti khou rui nang khou neihla pat ngam makmei, nang tuang kaikhunc khou gaanc pat ngam makmei tuang kaikhunc sw lungc bam tuang e. Mi tuang Bumaengh thay kanei tei aniu khou ni nai khang kage nai e ti tuang e. Neihlamei khatni nchunzaenghmei mi tei mak san thu, nang crorepati millionaire sw bam sini, nang tuang kaikhunc tei lat gay tan tan bam puni, kha gay zan gay tu bam sini, nkhumei de mi tei, nkhumei tuang ganv guan kani de. Jalebi tang khou rasgulla azu nang kai kha lawang na lam padikna tu bam nuh e, hei guay tei nkhumei de ti tuang e. Kalam thu nang khou nzianmei, neihlamei, nchunzaenghmei tei mak ti khou rui. Kum zaeng khou rui na sei hei nang tuang kaisam gaymei rui nang ta tii neihla khang ram e, nang tuang pumtan rui, nang tuang education, nang tuang ningting rui tii na neihla khang ram e. Tii neihlamei thu Ravguangc khou rui guang khang de. Ravguangc khou guangmei kiu Bumaengh Nthanmei aniu khou lungcloumei ganv khou, mi tuang Bumaengh Nthanmei tei aniu khou tina pumtan tiilouna Bumaengh Nthanmei tuang paan khou rui neihla ngam puni, nchunzaenghmei laatow ngam puni, kuaklou ngam puni, khang sa ngam puni. Bumaengh thay chakiu tuang pumtan tei aniu khou tiipat la lungcpui ganv khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni e. Kumzaeng aniu Bumaengh thay tei nthai mak san thu, Ravguangc rui Bumaengh rui aniu khou lungclou ngammei tu ram e. Ravguangc Bumaengh lungclou khou aniu tuang Bumaengh tuang thay tei nthai khang de ti tuang e. Kandih tuang saenglan padikmei sini, padik bam sini, nang nchunzaenghmei neihlamei laatow makmei hei, takumh tina cho, Bumaengh rui na lungclou ti mak the, nkhumei tuang panty di the ti tuang e. Kumzaeng sei nang lungcsi lungcrou bam sini, asei hei neihla zaeng gayna, Ravguangc tuang suaihiamna, Ravguangc tuang suaihiam laatowna, lungcmei kaikhunc sw kho tu e ti thu, Bumaengh tei invite sw kho. Bumaengh rui lungcloumei ganv khou nang sei syandui silan mak bam nuh e, lungcsi bam nuh de, neihlana nang kai kaikhunc khou nchunzaenghmei rui padikna lungc puni e. Nchunzaenghmei rui neihlana lungc kani, Ravguangc tuang suaihiam hei nang khou laatow hei, hei heina asei hei crorepati millionaire sw bammei kai khang suang nang kai tei ntian kangna tu la neihlana lungc, neihlana latgay sa la nui kariu, rav kariu rui lungc bammei tuang kaikhunc khou tei Ravguangc tuang Bumaengh lungclou e, Ravguangc tuang Bumaengh lungclou e thu, nang tuang kaikhunc tei tingmik tingmik khou Bumaengh tuang panty khou pumtan thai nai thau puni, kachangc ringc thau puni twmei hei meic guayna khou kum saloumei tuang the. Kumzaeng khou Ravguangc khou rui guangmei tuang suaihiam tei thu tabui nungc sini zaengsimei nai dat mak khe twna sa e. Proverb 10:22 khou, The blessing of the Lord makes one rich. Ravguangc tuang suaihiam ta maansei ganv khat tei tina lungc gaylou e, mi syan ta na ram mak khe. Ramh lam kaguayna khou nang tuang panty khou nang lungc, Bumaengh tuang panty khou nang lungc gayna lungc puni the. Kumna Ravguangc rui suaihiamloumei khou tei tabui nungc sini zaengsimei twmei nai dat mak khe twna sa e. And he add no sorrow with it. Ravguangc rui nang khang suaihiamlou kan the tw thei nang khou, mi khou tei tabui nungc sini nang ta zaengsimei tii nai dana tu ram the. Tiki Ravguangc khou rui guang makmei tuang ningting pumtan, lungc gay singkhiu, syandui syanlan khiu khing, kiruay thau ruay, nang tuang lanv guay tei azuh guang bam sini nang khou neihlamei mak ge, nchunzaenghmei mak ge, nang lungning ryanrana lungc e. Kalam thu Ravguangc khou rui guang makmei tuang zaengsimei, nchunzaengh makmei, agay agimei, latgaymei, kaikhunc karoumei, mi tei nang lungc tow puni de. Kumzaeng aniu meic guay nang kingna bammei nunc guay sei nang lungc gay bam nuh e, lungcsi bam nuh e, lungc gay lungcsi lat ta ram e. Bumaengh Nthanmei rui lungcloumei ganv khou aniu tuang panty khou neihlamei le nchunzaenghmei naina lungc puni e. Aniu tuang panty Bumaengh Nthanmei lungcloumei sw khou, nkingna bammei nunc guay khou mi tuang Bumaengh thay chakiu hei nthaylou lana, kadai swna nchunzaenghmei le neihlamei tei laatowna, nkhumei tuang panty ram makmei, ndeihmei tuang panty khou tei lungcmei nunc sw khou, swloumei guay khou, mi tuang Bumaengh thay hei laatowna, lungclouna, neihla zaeng gaymei, nchunzaenghmei laatowmei tuang panty sw kan diu tho. Amen.